Merhaba, yangın güvenliği üzerine konuştuğumuz Kaptanın Seyir Defteri podcast serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde işletmelerde yangın önlemi hakkında konuştuk. Bugün işletmelerde yangın alarm panelinizden sürekli ses geliyorsa ne yapmanız gerektiğini konuşacağız. Bir yaşam felsefesi olarak emniyet ve güvenliği düşündüğümüzde amaç hep bir önceki günkü versiyonumuzdan daha ileride olmaktır. Emniyet ve güvenlik kültürü yolculuğun kendisidir. Her bölümde yangın güvenliği ile ilgili bir tuğla daha koymaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi yangın alarm ve algılama sistemleri çok fazla gürültülü uyarılar yapacak şekilde tasarlanmıştır. Yangın alarmlarının alarm durumundayken çıkarttıkları sesleri hepimiz hatırlarız. Bunun nedeni işletmelerimizdeki yangın tatbikatlarında yüksek sesli sirenlere veya sesli tahliye emirlerine yanıt vermek üzere eğitilmiş olmamızdır. Ancak yangın alarm kontrol panelinin bip sesi vermesi kafa karıştırıcı olabilir. Birçok kişi bu bip sesinin alarm durumu sırasında sirenlerden veya önceden kaydedilmiş sesli komutlardan çok farklı bir bildirim olduğunu farkında değildir. Bu bip sesleri yangın alarm panelinizin ya sorunlu durumda ya da denetleyici durumda olduğu anlamına gelir. Hemen hemen tüm marka ve model yangın alarm ve algılama sistemleri her iki koşul içinde aynı rahatsız edici bip sesini çıkartmaktadır. Ancak bu gürültü binanızın tamamına yayılmayacaktır. Ses, yangın alarm kontrol paneli ve sistemdeki herhangi bir uzak ihbarcı ile sınırlandırılacaktır. Peki neden sistem uyarı bip sesi çıkarmaktadır? Alarm, ekipmanın kendisinde bir sorun tespit ettiğinde oluşur. Bu, gerçek bir yangın durumunda saha cihazlarının arızalanmasını önleyebilir. Yangın algılama sisteminden gelen sesli uyarı ve alarma neden olan konulara göz atmak gerekirse, herhangi bir nedenle yeri değiştirilen, kısmen ya da tamamen devre dışı kalmış sistemler, kopmuş veya bağlantısı kesilmiş devre kabloları, kirli ve veya kalibrasyonu bozulmuş duman ısı dedektörleri, elektrik kesintileri, düşük sistem pilleri en yaygın nedenlerden bazılarıdır. Adresli tip yangın algılama sistemlerinin kompleks senaryolara göre çalıştığı yerlerde ise denetim koşulları ön plana çıkmaktadır. Sistemde bir denetim cihazı alarma geçtiğinde ortaya çıkar. Denetim cihazları sistem işlemlerini etkileyebilecek olayları izler. Denetim cihazlarına örnek vermek gerekirse sisteme giden suyu kesen yangın sprinkler vanaları, HVAC sisteminde damperleri kapatacak veya AC ünitelerini kapatacak dumanı ölçen kanal dedektörleri, yangın pompaları gibi cihazların fonksiyonlarını raporlayan monitör modülleri, kapı tutucu güç kaynakları gibi çeşitli sistemlerden çıktılar da önemli nedenlerden bazılarıdır. Peki bu ses duyduğumuzda biz ne yaparız? İşte doğrular ve gerçeklerin birbirleriyle çatıştığı yer tam olarak da burası. Bilirsiniz, boksta kırmızı ve mavi köşe vardır. Mavi köşede doğrular, kırmızı köşede ise gerçekler. Kim kazanacak dersiniz? Aslında kimin kazanacağına tamamen bu alarmı duyan kişi veya kişilerin geliştireceği davranış ve refleksler karar vermektedir. Ne yazık ki yaygın davranış ve refleks biçimi sistemi sessiz yani mute tuşuna basmak üzere sistemi susturmak olarak gözlenmektedir. İstanbul'un en büyük otellerinden birinde çıkan yangın sonrasında yapılan kök neden analizi soruşturmasında bu sistemden sorumlu kişinin sistemden gelen alarmı yerinde doğrulama gereği duymadan sistemi sessiz moda aldığını, sistemin tekrar alarm moduna geçtiğinde ise ikinci kez sessiz moda aldığı tespit edilmiştir. Sonrasında büyüyen yangına ait duman katı sardığında ise ne yazık ki işten geçmiştir. Yıllarca sahada yüzlerce işletme ziyaretinde biriktirdiğim deneyimleri de bu bölümde sizinle paylaşmak isterim. Sigara içildiği için tamamen devre dışı bırakılmış yangın algılama sistemlerine sık sık rastladım. İstanbul İtfaiyesi'nin 2020 yılında yaptığı yangınların nedenleri üzerine yayınladığı rapora göre sigara her 10 yangından 4'ünün kök nedeni olarak raporlara yansımış, yangınların en büyük kök nedeni olarak kayıtlara girmiştir. Bununla birlikte doğru tasarım yapılmadığı için dedektör olması gereken yerlerde dedektörlerin olmaması, kullanıldığı alana göre yanlış seçilmiş dedektörler, yapılan fonksiyonellik testinde arızalı olduğu tespit edilen dedektörler, sirenler, butonlar, hatta tamamen veya kısmen devre dışı bırakılmış yangın algılama sistemleriyle sık sık karşılaştığımı paylaşmak isterim. Çıkardığı sesten dolayı bantlanan veya direkt kablosu kesilmiş sirenler veya iş yerlerinde yapılan tadilatlar sonrası doğru devreye almaya şartları sağlanmadan çalıştırılmaya başlanan sistemler, yeni montajlar sonrasında inşaat esnasında toz gelmemesi için dedektörlere takılan geçici koruyucu kapaklarının çıkartılmasının unutulması da sahada sık sık rastladığım koşullardan bazılarıdır. Peki yangın algılama sistemiyle ilgili hangi pratik bilgilere sahip olmalıyız?
Bir kere pozitif bilimin temel meselesi olan şüphecilik ilkesini hiçbir zaman unutmadan, daha önce nasıl bir deneyim yaşanmış olursa olsun, yangın algılama sisteminin üzerinde bulunan yazılı, ışıklı uyarı mesajlar mutlaka dikkate alınmalıdır. Buna ek olarak sesli uyarılar hiçbir zaman kaynağında doğrulanmadan sistem uyarı alarmı sessiz moda alınmamalıdır. Bir başka önemli konu ise sürekli teknik nedenlerden dolayı alarm veren sistemlerin bulunduğu iş yerlerinde çalışan tüm personelin belirli bir zaman sonra sisteme olan güvenini yitirmesi ve bir alarm durumunda zaten sistemin teknik probleminden kaynaklandığı ön kabulüyle birlikte alarma hiçbir refleks vermemesi ve acil çıkış protokolünü uygulamamasıdır. Belki bu olabilecek en tehlikeli senaryodur. Böyle kötü bir senaryonun yaşanmaması için mutlaka arızalı sistemler çalışır hale getirilmelidir. 10 dakika ayırarak işletmelerimizde bulunan yangın algılama sistemlerimizde yapılabilecek kontrolleri ve bunun nasıl yapılabileceğini gösteren yangın algılama sistemi kontrol listesini ve detaylı teknik bilgiyi bize ulaşarak ücretsiz edinebilirsiniz. İşletmelerde kullanılan yangın algılama sistemleri ile ilgili daha fazla bilgi ve ücretsiz teknik danışmanlık almak için bize 0212 909 8653 nolu telefon numaramızdan www.yangıngüvenliksistemleri.com internet adresimizden, Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter, sosyal medya kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, tedbir almak ya da almamak. İşte bütün mesele bu.